Mwaswera bwanji konse kumene inuyo muli Malawi and cameras tipasane pano update tsopano tinauzana pompano kuti America yapanga strike ku dziko la Iran ku Kashmir Island komanso ku Guru Island. So nkhani yake akuti chifoti Iran yagwetsera yo drone yawo yawukazitape MQ-1 Predator. Anyway, Iran yabwezeranso. Okay? Iran yabwezeranso exactly kumene kunachokera ndege zimene zimakapanga strike ku dziko la Iran. Kumene kuku ndi ku Sirik Island, chilumba cha Sirik Island, kuti kumene ku dziko la njira Kuwait. Konkuja kumene koko kumene kunachoka ndege zimenezo kupita ku Iran kukapanga attack. So Iran so inapita so yabonyaso mabomba no drone komwe koso kuti ma drone wanachoka kuno. Yeah, that's why itapanga attack so kuno. Komanso anena kuti palibe attack ine iliyonse imene zangosidwa popanda kubwezera. Tizibwezera ndithu. Diso kwa diso. Okay? Icho chako icho changa ichi chako icho. That's all. Chabwe. Latest update pankhani kuzana ndi Masoud Pezeshkian, president wa dziko la Iran. Tinauzana kuti report ili ndila kwa America lonena kuti Masoud Pezeshkian akuti tu afuna wapanga resign ngati president wa dziko la Iran, according to maripoti kwa America. So tapezano sopano maripoti ochokera ku dziko la Iran amene akunena kuti nope, nkhani imeneyo definitely ndiyabodza and ndiyabodza. Okay? Komanso Masoud Pezeshkian, president wa dziko la Iran, wanenetsa kunena kuti ine siningasiye anthu anga. Ine siningawasiye anthu anga. Ine ndilinganganga pano. Palibe so kuti mwakuti ine siningasiye. Tinayi limodzi nthawi yonse ndikazisiye pano. No. Ine anthu anga ndili nawo limodzi mpaka na kutsogolo. Remember, Masoud Pezeshkian ndi president amene anazauza dziko konzoti ma Americans akubwera kuzaphulitsa ma bridge komanso ma power plants. Tsananza kuti ineyo oyamba kupereka moyo wanga ndikhala ndani? Ineyo ndi anthu anga ine tikupita kumene kuma power plants iko akatiphulitsire kuti akatiphere konko. So yeah, so ma report na ameneyo ma Americans ndithu yaweja imene ndithu amakonda ku bweretsa nkhani za bodza. Anyway, pazifukwa zawonso ngani yokuzana ndi yonse chamati maripoti atsala pang'ono yonse ijayo. Channel 14 ya ku Israel yana kuti no, actually zine zabodza sezija zimene ma Americans amati atsala pang'ono kambira ndi Iran fa Iran so anena kuti no, actually panalibe zoti tamvana kwatsala ku agreement Iran yana choncho. Israel so kuti panalibe so nkhani imeneyo. It's actually kunali kungofuna ku bweretsa amene pansika market nangasana hamwe akhala ndi hope tsopano. Zili ngati mezi akale chimanga chadula china chikubwera ku Zambia. Asa anthu uchikhepola ndi chichipaso chaka chino chichipa. So pali mphekesera zimathandizira so market kuti zinthu zikwere zitsike mezi makhalikirira. You see? So anyway, apa tili pa timakapanga nkhani kuza ndi ma negotiations. Akuti indirect talks, kukambirana kwa indirect akuti kukupitirirabe choyambirira chimenecho. Koma ma Americans akufuna chani nanga ma Iranians akufuna chani? Nanga pamene akukolana ndi pati. Pamene pali nkhani. So ma Americans akufuna kuti inu Irani osazapanga nuclear weapon. Okay? Number 2, mutsegula okay, kuma choyamba yeni chenye makhala Strait of Hormuz. Choyambirira Iran tsegula pa Strait of Hormuz. Iran okay. Strait of Hormuz kutsegula okay. China anyo mabombano wachuluka kwambiri muchepetse.
nanga nuyanu America nuyanu nanga chabwino China akuti yayi Irani tufuna enrich uranium 1 atengedwe dzopanga nyuklia zitengedwe okay so tikakamba ngane issue yambirilayi mopeza kuti Iran inatsegulapo pa Strait of Hormuz kutsegula completely kutsegula kuti basta tsegula and Trump anachonyadira kuti this is the ndi tsiku labwino kwambiri lalikulu kwambiri kunyadira ndithu okay kenako afterwards ananakwisa kumapeto anadzanena kuti koma ife blockade yathu ya America ikhalabe izilimbanabe ndi Iran mashipi amene azichoka ku maport a Iran amene azikagula mafuta ku maport a Iran. This will be a great and brilliant day for the world because Iran has just announced that the Strait of Hormuz is fully open and ready for business and full passage. But the naval blockade, with the greatest navy in the world, from the greatest military the world has ever seen, will remain in full force and effect as it pertains to Iran until such time as our transaction with Iran is 100% complete and fully signed. And pamene Iran zira jaira tachizesa kwambiri kutsekaso kachikena chabwino za missile capability kuti achepetse chanchani apange reduction Iran kuti sizingatheka inzachitetezo yathu mukatiuzeni kuti chepetsani zida zanu no sizingatheka enriched uranium nde sizingathekesa zimenezozo chifukwa kudziwaso kuti ma-Americans wakhulupirira and panopa Muhammad Ghaliba amene ali speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran wanenetsa kuti palibe kukhulupirira ma-Americans because what do they do ukakhulupirira amaza kuphulitsa ndipo nawapangira Gaddafi sana kukhulupirira choncho anamuphulitsa so that's it. Iran ikufuna kuti muthese nkhondo yonse tipase ndrama zimumaonongera zinthu ku dziko la Iran. Nkhondo isina yambise ndi Iran anambisa ndiwo ma-Israel ndi ma-Americans pazifoko zosamveka bwinobwino mpaka napano okay tipase ndrama zathu that's all. Okay tufuna ndrama zoti tikonzere dziko la Iran mema polisalo okay tipase ndrama zathu kuliso ndrama zathu kumeneko sizano ndi zathu tipase ndrama zathu ma-Americans baba you see so uranium sidi kupereka pali kulimbana pali pamene pacha uranium sidi kupereka blockade yanu chotsaninsoni amene kuli zinthu kunjawo so mukaonetsa bwinobwino zinthu zoti ma negotiations wosawa analewa America serious Iran ikono zoti ife serious koma zikuoneka zoti ma-America sali serious ndese kuti ifeso tikhala kuti okay ife tupanga zoti tingasi muzoti ma-Americans akafuna peka nkhana mapeka nkhana kuti Iran ikhalenga kuti siku akufa maona sakufuna kukambeni kuli sakufuna maona pena ku nuclear di saba ya ngozoreke ife mbali iti okay mbali ufuna jani ufuna zokambirana okay tilipo tende kambirana chaburi yani ja pana amapanga ngati ma talks kupita ku Pakistani kukambirana chani Iran inozota asali serious anthu anozota ai basi rizabira so mneko ninazi bwana kwambiri ma-Americans alibe kukhulupirika sungakhulupirire bwinobwino right so iwo anangodula imene kuti tizikambirana kudzera mwa anthu enawo maiko enawo koma usati tizinyamuka kuya ndege kupita ukakhala 2 hours 3 hours makakambirana zinthu zina makakambirana zosamveka zimene akakamba a JD Vance kuti mkazi wanga ndi ufulu ojowa mu ndege mwapanga skydiving koma ineyo basi ndinamukanisa for 4 hours
makambirana ka ineka I think 6 hours 8 hours makambirana nkhani zimene zithathu. So Iran nango ababa tidule ababa tisamakambirana zimene tisamakambirana mwa direct tizikambirana indirect. Yeah, so actually sali serious. Anakhaura serious bwezira thakale kale. And another thing is nkatikati Americans ndoni zoti akumapanga zinthu kuseri kusukubapanga zinthu zina. Ukakambirana ngoma kapolisa so tingakhulupirira banje. Munthu angakhulupirira banje. Oyo mulakhala inu mungakhulupirira banje Americans. Guys, thank you so much. Makawa in cameras.